Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Ӕрцыд та нӕ радон фембӕлды рӕстӕг национ телекомпани «Осетия-Ирыстон» эфиры нӕ телехъазт «Зӕгъай». Дыууӕ къуырийы ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъуыд мах дӕр ӕмӕ сымах дӕр, цӕмӕй та аизӕр саив кӕнӕм рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзагӕй зонындзинӕдтӕй. Нӕ хӕстӕ раздӕрау сты нӕхи взаг хъахъхъӕнынӕн хъомысджын уӕвын, адӕмы йыл ӕнувыд кӕнын, чи йӕ ахуыр кӕны, уыдоны разӕнгард кӕнын. Куыд нын ӕнтысы, уымӕн та сымах аргъгӕнӕг ныллӕуут. Фӕлӕ нӕм нӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, цыма раст фӕндагыл стӕм. Нӕ абоны уазджыты халдих уӕвын уӕ бон у сымахӕн дӕр. Ӕвдисӕм уын нӕ телефоны номыр ӕмӕ йӕм ӕрбадзурут. Дарддӕр дзы нӕ фембӕлды бон снысан кӕнынӕй хъауджыдӕр уадиссагӕй ницы уыдзӕн. Гъемӕ рӕхджы ам ӕрбалӕудзыстут. Ардӕм куы рбафтат, уӕд та уӕ фӕстӕмӕ нал фӕнддзӕн дзырд уын дӕттын, иууылдӕр афтӕ фӕзӕгъынц ӕмӕ мӕ хъуыды ууыл ӕнцайы. Бафӕлварут уӕхи мадӕлон ӕвзаг зонынӕй, Фидынӕн мыййаг нӕ хъӕуы. Цӕй уыдӕттӕ хорз, фӕлӕ нын нӕ абоны уазджытӕм акӕсыны рӕстӕг ӕрцыд, саккаг нӕм кодтой аивады кусджытӕ, уӕдӕ ма кӕрӕдзийӕн дӕр цыдӕр бавӕййынц. Цы, уый ныртӕккӕ базондзыстут. Нӕ фӕлварӕнтӕ цӕттӕ сты ӕмӕ нӕ лӕуды сӕр ницуал у. Гъемӕ райдыдтам. Уӕдӕ куыд загътон, афтӕмӕй нӕм абон саккаг кодтой аивады кусджытӕ ӕмӕ кӕрӕдзийӕн дӕр цы бавӕййынц, уый базонынӕй дӕр уын зӕрдӕ бавӕрдтон ӕмӕ ӕртӕккӕ зӕгъдзыстӕм. Нӕ фыццаг уазӕг Гӕлӕуты Аслӕнбег, нӕ республикӕйы аивӕдты сгуыхт архайӕг Аслӕнбег гас нӕм цы у? Бон хорз. Стӕй ма куклаты театр Сабийы разамонӕг дӕр нӕ нӕ фӕрӕдыдтӕн? Нӕ фӕрӕдыдтӕ, Юра. Цы хорз у. Йӕ ныхмӕ ӕрлӕууыдис Ласойты Зитӕ, ирон театры актрисӕ, нӕ республикӕйы сгуыхт артисткӕ. Зитӕ, гас нӕм цу. Дзӕбӕх ут. Бузныг дын. Ӕмӕ иу сусӕгдзинад зӕгъдзынӕн. Абон нӕ телехъазты архайынц бинонтӕ. Раст дӕн? Уӕдӕ нӕ дӕн. Тынг раст. Куыд фӕзӕгъынц, уӕртӕ уын тӕрхон чи кӕндзӕн, уый дӕр уын бацамонон. Абон уыцы бартӕ бакодтам Моргуаты Ларисӕйы вджид, у ирон ӕвзагзонынады дӕсны, филологон наукӕты кандидат ӕмӕ уӕртӕ цуры цы гӕххӕттытӕ йом ӕвӕрдзӕни бӕрӕггӕнӕнтӕ. Аслан тынг тыхсттӕ, дыууӕ баллы, зӕгъгӕ, куы райсон, уымӕй, зӕгъгӕ, ӕмӕ дын ӕй зӕгъын, нӕ сусӕгдзинад цӕй мидӕг ис, уый махмӕ дыууӕ баллы у иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕн. Омагайты. Дыууӕтӕ исыныл разы дӕн. Зитӕ дӕуӕн дӕр ӕй хъусын кӕнын, ӕмӕ цы балты райсат, уымӕ гӕсгӕ Ларисӕ скӕндзӕни кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ. Ларисӕ, дӕ изӕр хорз дӕуӕн дӕр. Кӕй изӕр уый хорзӕх уе ппӕты дӕр. Куыд у дӕ зӕрдӕйы ахаст нӕ абоны уазджытӕм кӕсгӕйӕ? Бӕрӕг уыдзӕни нырма уал хорз. Емӕ хорз. Емӕ хорз. Ӕмӕ уын уӕдӕ ӕмбарын кӕнын нӕ фыццаг хӕсы домӕнтӕ. Мах уӕ зонӕм, адӕмӕй дӕр уӕ бирӕтӕ зонынц, фӕлӕ ма кӕд мыййаг ахӕм исчи разынди ӕмӕ уӕ чи нӕма базыдта, стӕй нӕм махмӕ кӕсынц дунейы алы кӕрӕтты ӕмӕ уыдонӕн дӕр уӕхи куы бацамонат, уӕд ӕвзӕр нӕ уыдзӕн. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уал радзурат уӕхи тыххӕй. Кӕм райгуырдыстут, кӕм хъомыл кодтат, кӕм ахуыр кодтат, куыд куыстат ӕмӕ уӕ хӕлӕрттӕ чи сты, уыдӕтты тыххӕй. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Аслан, дӕуӕй уал уыд? Райгуырдтӕн Дзӕуджыхъӕуы Ирыстоны. Дзӕуджыхъӕуы скъолаты иу фӕдӕн. Уый фӕстӕ ахуыр кодтон Цӕгат Ирыстоны университеты, фӕлӕ мӕ ахуыр дзы дӕргъвӕтин нӕ разынд. Стӕй ӕфсады службӕ кодтон. Мӕ уый фӕстӕ араст дӕн Мӕскуымӕ. Театралон институтмӕ ахуыр кӕнынмӕ, кӕцы фӕдӕн каст дыууын 2004 азы. Фӕдӕн дзы каст дыууӕ факультеты, актерон ӕмӕ режиссерон факультеттӕ. Стӕй Ирыстонмӕ сыздӕхтӕн мӕ Ирыстоны кусын райдыдтон. Дӕ дӕсныйады фӕдыл? Мӕ дӕсныйады фӕдыл. Фыццаг ирон театры, стӕй бӕхты театр Нарты. Мӕ абон та, куыд ӕй загътай, гыццыл раздӕр кусын. Сывӕллӕттимӕ. Сабиимӕ. Фӕсмон кӕныс сывӕллӕттӕм, кӕй аздӕхтай де ргом, Аслан, ууыл ӕви нӕ? Фӕсмон кӕнын ахуыр нӕ дӕн, мӕ ууыл дӕр фӕсмон никуы бакодтон. Цы хорз у, гъе уый. Аслан, зӕгъ-ма, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕуӕн дӕ цардвӕндаг дӕ ныхыл фыст уыди. Кӕд нӕ рӕдыйын, уӕд уымӕн ӕмӕ цы бинонты хсӕнӕй рацыдтӕ, уыдон сӕхӕдӕг аивадимӕ куыд баст сты, уый не ппӕт дӕр зонӕм. Ӕмӕ ма уыдон сахадыдтой дӕ дӕсныйадыл ӕви дӕхи фӕнд уыди? Ну, мӕ ныхыл фыст цы ӕвӕццӕгӕн, мӕ фидӕны базондзыстӕм, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ адӕймаг йӕ алыварс цы уыны, уымӕ тынгдӕр фылдӕр кӕны. Мӕ царды аивад бирӕ уыди. Алырзгӕй Куыд фӕзынд, фагӕй дам фылдӕр нӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн хъысмӕт дӕр афтӕ загъта ӕмӕ мӕ иуыл сбаста. Мӕ уый хорз у. Фӕлӕ, Аслан, цӕмӕн зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн ма сывӕллон куы уыдтон, ма дӕ зӕрдӕ цавӕрдӕр дӕсныйадмӕ хсайдтаид ӕмӕ цы уыди уый? Сывӕллонӕй зӕрдиагӕй къамисыны куыст кодтон. Мӕхи цӕттӕ кодтон кинематографийы институтмӕ. Уый дӕр та аивадимӕ баст уӕддӕр. Уый дӕр аивадимӕ баст, фӕлӕ къухы нӕ бафтыд. Мӕ уд мӕ ных сарӕзтон Цӕгат Ирыстоны университетмӕ, историкон факультетмӕ. Истори бирӕ уарзтон скъоладзауӕй. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, куыд ӕй загътон, хъысмӕт мӕн дӕр хатдзӕгтӕ уыди, мӕ фидӕнимӕ баст. Ӕмӕ афтӕ рауад. Ӕмӕ гайддӕр ма афтӕ рауади. Абон ӕй не ппӕт дӕр зонӕм, Гӕлӕуты Аслӕнбег цы куыст кӕны ӕмӕ куыд ӕнувыд у йӕ куыстыл, уый бузныг дын, Аслан. Зита, дӕ рад ӕрцыди, дӕ хорзӕхӕй хъусӕм дӕм. Ӕз райгуырдтӕн Ласойты Аслӕнбеджы бинонты ӕхсӕзӕм сывӕллон. Схъомыл дӕн Мичурины хъӕуы. Скъола дӕр каст фӕдӕн уым, стӕй бацыдтӕн театралон университетмӕ. Университетмӕ театралон факультет цы байгом, мӕ хистӕр хо снысан кодта афтӕ, мӕ хъуамӕ уырдӕм бацӕуай. Асланӕн йӕ ныййарджытӕ аивадимӕ баст уыдысты, фӕлӕ мӕнӕн мӕ ныййарджытӕ аивад уарзын кодтой ӕрмӕстдӕр зӕрдӕйӕ. Сценӕ бауарзтон кафыны фӕрӕзтӕй. Ӕмӕ афтӕ рауад мӕ абон кусын ирон театр. Ага. Зита, афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ мӕнӕ Асланы ныййарджыты кой скодтай, фӕлӕ дӕхи ныййарджытӕ цы куыстгӕнӕг уыдысты, уый нӕ загътай? Мӕхи ныййарджытӕ та хуымӕтӕг кусӕг адӕм сты. Мӕ мад куыста рӕвдауӕн, сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны. Мӕ фыд та куыста колхозы. Ага, замманай бинонтӕ. Фӕлӕ хистӕр хо цӕмӕн афтӕ разӕнгард разынд ӕмӕ цӕмӕн барвыста йӕ хойы аивады фӕндагмӕ? Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕхицӕн цы нӕ бантыст, уый загъта. Куысмӕ. О, мӕнӕ хъуамӕ уый уӕддӕр уыцы фӕндагыл дӕ ацӕуай. Мӕ йӕхицӕн та цӕуын нӕ бантыст? Йӕхӕдӕг дӕр ӕндӕр фӕндагыл ацыд ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕрдӕйы цыдӕр ӕнкъарӕнтӕ баззад. Ага. Цитӕ зӕгъ-ма, ӕмӕ ды дӕхӕдӕг дӕхи нӕ фӕндыд ӕппындӕр аивадмӕ? Тыххӕй дӕ бакодтой ӕви куыд? Уыцы фӕндагмӕ? Театралон аивадмӕ бацӕуын, уый мӕ хъуыдыйы рхӕджы дӕр нӕ уыд. Диссӕгтӕ. Кӕс-ма, Зитӕ, дӕу дӕр фӕрсынмӕ нӕ Асланы куыд фарстон, уымӕй сывӕллонӕй ма дӕ зӕрдӕ цавӕр дӕсныйадмӕ хсайдта? Дохтырӕй мӕ фӕндыди. Чызджытӕ иууылдӕр дохтыртӕ фӕзӕгъынц. О, фӕлӕ мын фадат нӕ баци. Афтӕ рауад. Загътон, космонавт зӕгъдзӕни. Космонавт дӕуӕн ӕнхъӕлдтӕн, зӕгъы. Космонавтӕй дӕр мӕ тынг фӕндыд. Президент уал нӕм уыди чызг, президент кӕй фӕндыди, ахӕм чызг. Президентӕй дӕр мӕ фӕндыди, куы мӕ бафарстаис. Космонавт дӕр нӕм ис ныр. Космонавтӕй мӕ ныр дӕр фӕндид. Нӕ, нӕ зӕгъин. Дзуццаты Сослан нын иу хатт басаст, мӕн та, дам, тынг фӕндыди троллейбусы шофырӕй уӕвын. Диссӕгтӕ зӕгъын. Хорз, бузныг, Зитӕ, Аслан. Фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, ацы ран ӕрцыди Мургуаты Ларисӕмӕ байхъусыны рӕстӕг ӕмӕ Ларисӕ дӕ хорзӕхӕй дӕ хатдзӕгтӕ фыццаг хайӕн. Цы хатдзӕг дзы хъуамӕ уа ацы хайӕн? Тынг рӕсугъд ныхас ракодтой цы иу, цы иннӕ аив ныхасы хъӕд сын и, иуӕн уӕндон, фидар, стӕй, куыд ӕй зӕгъон, уӕгъдибар, зӕгъгӕ, афтӕ иннӕ адӕймагӕн та куыд ӕмбӕлы, афтӕ уӕздан, сабыр, сындӕг, фӕйнӕ дыууӕ баллы. Фӕйнӕ дыууӕ баллы. Нимӕ уал уыд, афтӕмӕй нӕ иумӕйаг хыгъд у, кӕд раст бамбӕрстон, уӕд дыууӕ, дыууӕ. Фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, нӕ дзӕбӕх ныхӕстӕй ацы ран фесты. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр бавнӕлдтам, цӕмӕ ӕрбамбырд стӕм абон, гъе уымӕ. Дыккаг хӕслӕвӕрды кой кӕныны мосы бакӕнын хъӕуы. Зӕгъут-ма, уӕ хорзӕхӕй, сымах аивады кусджытӕ. Ӕмӕ уӕ никуы бахъуыди, зӕгъӕм, дыгуронау кусын? Никуы? Мӕн никуы ма. Никуы? Мӕныл иу хатт ӕрцыди ахӕм цау. Куы йӕ фехъусиккам, Аслан. Мӕнӕ мӕм ацы студимӕ фӕдзырдтой. Мӕм рагацау амонӕг афтӕ зӕгъы телефонӕй. Ӕз, дам, демӕ дыгуронау дзурдзынӕн. Мӕ зын табуафси ныззалхуызон ӕвзаг дӕр ӕмбарын, кӕд ӕй ӕвзаггонд суыд. Фӕлӕ мӕм диссаг иннӕ фӕкаст. Куы рбацыдыстӕм, нӕ ныхас кӕронмӕ куы фӕци, уӕд ма мӕнӕй уӕлдай уыди цалдӕр уазӕджы. Мӕ уыдонимӕ иронау дзырдта. Дӕуӕн ахӕм диссаг фӕкасти, мемӕ дыгуронау цӕмӕ дзырдта. Дӕуӕн фӕлварӕн сарӕзта Асланимӕ дын ӕй уӕдӕ хъӕр кӕнын дӕр нӕ абоны сусӕгдзинад. Гӕнӕн ис ӕмӕ абон уыцы фӕлварӕнӕн йӕ дыккаг хаймӕ ӕрбахӕццӕ дӕ. Фӕлӕ, цӕмӕ зӕгъын, цы уӕ бакӕнын хъӕудзӕн? Ӕртӕккӕ уын мах иугай дзырдтӕ вдисдзыстӕм уӕртӕ нӕ цӕхӕркалгӕ фӕйнӕгыл, ӕмӕ иронау фыстӕй кӕй фенат, гъеуый хъуамӕ зӕгъат дыгуронау. Дыгуронау куыд уыдзӕни уыцы дзырд гъеуый? Дыгуронау фыстӕй кӕй фенат, уый та хъуамӕ зӕгъат иронау. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Кӕс-ма, кӕс-ма, йӕ ныфс айсысти Асланӕн мӕнмӕ гӕсгӕ Зитӕ. Цӕмӕн мӕ мӕхи бар сӕ куы бакӕнон иу дӕр, уӕд уый дӕр цас На, на, иугӕйттӕ дзурдзыстӕм. Зитӕ, дӕ фыццаг дзырдуал дын ӕвдисӕм мемӕ дӕ хорзӕхӕй. Равдисут ма нын ӕй. Мӕнӕ йӕ, сыгъдӕг, куыд уыдзӕн дыгуронау? Аслан, зоныс ӕй? На, расчерги. Сыгъдӕг. О. Сыгъдӕг. Кӕс-ма, комкоммӕ йӕ фӕдыгурон кодта Зита, фӕлӕ уыдзӕни кӕдз... Кӕдзо? Никуы фехъуыстай? Кӕдзос. Афтӕ уыдзӕн дыгуронау. Аслан, дӕ дзырд. Ӕппӕт. Е, еу. Еугурӕй. О, еугур. Иттӕг раст. Кӕс-ма, Аслан мӕммӕ гӕсгӕ Зитӕн нӕ фӕтӕригъӕд кодта ӕмӕ зындӕр дзырдтӕ уый бар бакодта. Хорз, Зитӕ, дӕ дзырд. Дзырдбаст, растдӕр зӕгъгӕ Исгъомбӕлӕй. Ӕмбарыс ӕй, цы дзырд у уый? Иронау куыд уыдзӕн? Исхомбӕлӕй. Зӕгъӕм, сывӕллон куы райгуыры ӕмӕ цалынмӕ стыр фӕкӕны, уӕдмӕ цы фӕкӕны? Рӕзы. Рӕзыйӕн йӕ синоним? Схъомыл. О, иттӕг раст, схъомыл ис. Аслан, дӕ дзырд? Мӕнӕн сӕ ӕнцондӕр барӕй кӕны. Нӕ зонын, Зитӕй разӕй сминӕвар кодтай ӕмӕ уымӕ зындӕртӕ рхаудысты. Ныхас кӕн. Ныхас, ой, афтӕ у. Зитӕй дзырд вӕййынц. Вӕййынц. Фӕуонцӕ? О, раст, афтӕ у. Асланы дзырд ӕхсызгон. Ӕхсызгон мын у. Ӕхсон. Ӕхсон. Хӕстӕг ӕмбалӕудтӕ. Ӕхсызгон мын у, зӕгъгӕ ма дыгурон. Ӕхцон. Йӕ ой наив. Ӕхц. Ӕхца. Маха. Ӕхца. Ӕхца. О. Ӕхцӕуӕн. Ӕхцӕуӕн. О, ӕхцӕуӕн. Цӕуӕм дарддӕр. Ага. Мӕнӕ Зитӕйы дзырд. Хӕдзары цӕрӕгойтӕй иу. Куыдз. Куыдз. Иттӕг раст. Аслан, ацы дзырд зын у. Кӕдӕй-уӕдӕй дӕумӕ дӕр иу зын дзырд ӕрхауди, дӕ хорзӕхӕй, растауон. Змӕнтын. Федтай? Наа. Наа? О. Растауон. Зӕгъӕм, чидӕр кӕмӕндӕр йӕ хӕрзты кой куы фӕкӕны, уӕд дзы цы фӕкӕны? Ӕппӕлын. О, ӕппӕлын. Зитӕй дзырдбаст. Мӕнӕ, афтӕ мӕсты. Дыгуронау куыд уыдзӕн? О, Москвын. О, иттӕг раст. Цӕуӕм дарддӕр. Ага, Аслан, мӕнӕ ма кӕс. Иту вӕрын. Туивӕрын. О, мӕнӕ йӕ цыран цырд лӕуут, уымӕн ӕмӕ иронау ацы дзырдтӕ фӕйнӕхуызон сты, фӕлӕ дыгуронаумӕ сӕ, дыгуронмӕ сӕ куы раивӕм, уӕд тынг ӕнцон у фӕрӕдийын ацы ран. Дзидза куыд уыдзӕн дыгуронау, Зита? Фида. Уый фыд у. Фид. О, иттӕг раст. Фӕлӕ Асланы дзырдтӕ дыууӕ барӕй ныффыстам. Фыд, фыдбылыз. Уый та куыд уыдзӕн дыгуронау? Фуд. Фуд, кӕс-ма. Дамгъы баивта ӕмӕ дзырд фӕдыгурон ис. Зитӕй дзырд. Хӕсгард. Цы кӕны хӕсгард? Кӕрдӕн. О, кӕрдӕн, иттӕг раст. Асланы дзырд. Дзаумӕттӕ. Тынг зындгонд ныхас. Хъӕппӕлтӕ. Хъӕппӕлтӕ, о, иттӕг раст. Мӕнӕ Зитӕмӕ чи хауы, уыцы дзырд. Уӕ хорзӕхӕй, къинца. Сылгоймӕгтӕ кӕнынц ӕрмӕстдӕр уый куыст. Зӕгъӕм, бӕрӕгбон... Наа, уый киндзӕ. Бӕрӕгбон куы рбацӕйхӕццӕ кӕны, уӕд зӕгъӕм, нӕлгоймӕгтӕ кусарты кой бакӕнынц, сылгоймӕгтӕ та Хыссӕ. Хыссӕ, иттӕг раст. Ӕмӕ Асланы кӕронбӕттӕн дзырд равдисут ма нын ӕй аттӕнцӕ. Уыдыстӕм. Уыдтӕн, уыдысты. Уыдысты, о, иттӕг раст. Ахицӕн и нӕ фыццаг хӕслӕвӕрд, нӕ дыккаг хӕслӕвӕрд кӕронмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хорз фӕтох кодтат йемӕ, фӕлӕ уӕртӕ Ларисӕ дӕр йӕхимӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ кодта, ӕмӕ ӕртӕккӕ цы бӕрӕггӕнӕнтӕ скодта, уый мах фендзыстӕм. Дӕ хорзӕхӕй, Ларисӕ, хъусӕм дӕм. Раст зӕгъгӕй сӕ нымайгӕ дӕр кодтон, лӕмбынӕг дӕр хъуыстон ӕмӕ сӕ раст дзуаппытӕ дӕр, стӕй сӕ къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр ӕмхуызон уыдысты бӕрцӕй. Бӕрцӕй ӕмӕ фыццаг хатт кӕй у ахӕм хӕс ацы равдысты нӕ программӕйы ӕмӕ сӕ бон раздӕры рауагъд Дӕнцӕджытӕ фенын кӕй нӕу, нӕ? Рауагъд равдыстытӕй сӕ бон фенын кӕй нӕ уыди ӕмӕ цӕттӕ кӕй нӕ уыдысты, уый тыххӕй дызӕрдыг дӕр нӕ кӕнын, афтӕмӕй фӕйнӕ дыууӕ балл. Ногӕй та дыгай баллтӕ. Афтӕмӕй нӕ иумӕйаг хыгъд? Иумӕйаг хыгъд у цыппар. Цыппар, цыппар. Кӕс-ма. Ӕмрӕнхъ цӕуынц. Ныхасгонд ӕрбацыдысты Ларисӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ уый тӕккӕ Ӕз дӕр афтӕ фенхъӕлдтон, фӕлӕ ай зыбыты ног хӕслӕвӕрд у. Стӕй ӕнцон нӕ уыди раст раст зӕгъын хъӕуы. Нӕ уыди. Дзырдтӕ дӕр хуымӕтӕджы дзырдтӕ нӕ равзӕрстам. Мах фӕндыди, цӕмӕй бынтон кӕрӕдзи хуызӕн ма уой, баивын кӕй хъӕуы, ахӕм дзырдтӕ нӕ фӕндыди фенын, фӕлӕ цы хатдзӕг ӕрцыдыстӕм, уый уынӕм. Дарддӕр ӕртыккаг хӕслӕвӕрд. Ацы ран дӕр та ӕртӕккӕ тох кӕндзыстӕм дзырдтимӕ. Ӕрмӕст ӕндӕр хуызы. Ацы хатт уыдзысты иронау фыст. Фӕлӕ мах уын цы ӕвдисдзыстӕм разӕфтуан ӕмӕ дзырдӕн йӕхи. Йе уыцы разӕфтуантӕ дзырдмӕ куы бафтауай, уӕд дзырд цавӕр формӕ райсдзӕн, йе уый хъуамӕ зӕгъат, ӕмӕ Аслан дӕлӕ кӕнай, уӕлӕ кӕнай, уӕддӕр ацы хатт дӕуӕй райдайдзыстӕм. Уӕ хорзӕхӕй, фыццаг къай ма нын равдисут дзырдты къай. Ны ӕмӕ амайын. Херодон куы баиу кӕнӕм, уӕд дзы цавӕр дзырд ӕмӕ гӕсгӕ Зитӕ базыдта? Йӕ цӕстыты цӕхӕр скалди раст. Аслан уый хсӕн лӕууын, цӕмӕй йӕ ма уынай. Нӕ оператортӕ та ӕххуыс кӕнынмӕ фӕлӕбурдтой. Ныдӕр хъуамӕ уа. Ныдӕр ӕмӕ амайынӕй хъуамӕ иу дзырд саразӕм. Ныссамай? О, фӕлӕ ныссамай. Ныссамай. Ныссамайын, Зитӕ фӕразӕй мӕнмӕ гӕсгӕ. Ирон театры актрисӕ уӕдӕ куыд загътай. Дарддӕр цӕуӕм ӕмӕ Зитӕмӕ хауы мӕнӕ ацы къай. Уӕ хорзӕхӕй, ба ӕмӕ хъусын. Байхъусын. Байхъусын. Уым дӕр та фӕзынди иу дамгъӕ. Аслан. А ӕмӕ ардауын. Ацардауын. Ацардауын. Раст. Зитӕй къай. Ӕр згъорын. Ӕрызгъорын. Ӕрызгъорын. Фӕзынди та дзы дамгъӕ. Асланы къай. Ра аразын. Рацаразын. Кӕд зӕгъын, мыййаг, Горбачевы рӕстӕджытӕ дӕ зӕрдыл ӕрлӕудзысты ӕмӕ зӕн уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ уыцы дзырдуат дӕр ӕрхъуыды кӕна. Рацарӕзт, зӕгъгӕ. Раст. Дарддӕр цӕуӕм Зитӕйы къӕйттӕ, мӕнӕ сты. Ны ӕмӕ кӕсын. Ныккӕсын, фӕдывӕр ис дамгъӕ К. Асланы къӕйттӕ. Ба ӕппарын. Баппарын. О, ардыгӕй та хаугӕ ракодта дамгъӕ. Зитӕйы дӕнцӕг. Мӕнӕ Зитӕ дӕ хорзӕхӕй. Ацамонын. Ацамонын. Раст. Цӕуӕм дарддӕр. Асланы дӕнцӕг. Мӕнӕ ны ӕмӕ улӕфын. Зӕгъӕм, йӕ къӕхты бынӕй арф ныуулӕфыд, ныуулӕфыд фӕдвӕри дамгъӕ цитӕй дӕнцӕг. Ӕрбахалын. Ӕрбайхалын. Ӕрбайхалын. Асланы къай. Фӕ ӕмбӕхсын. А, кӕс-ма, Зитӕйы базыдта. Ӕмӕ? Ӕмӕ, дам. Фембӕхсын. Фембӕхсын иттӕг раст. Зитӕ, дӕ дӕнцӕг. Ӕ фӕд. Зӕгъӕм, мӕнӕ тархъӕды чидӕр... Ӕвӕд. Ӕвӕд. Кӕс-ма, ныр та Аслан фӕразӕй Зитӕйы дӕнцӕгмӕ. Мӕнӕ дӕхионӕн та цы кӕндзынӕ уӕд, Аслан, дӕ хорзӕхӕй? Ба ӕвналын. Зӕгъӕм, иу хатт цы мӕнӕ... Бавналын. О, кӕрӕдзи хӕстӕ хуыздӕр зонынц. Дарддӕр. Ӕмӕ Зитӕйы дӕнцӕг ӕнӕ ад. Хӕринагӕй фӕзӕгъынц, о, ӕнад, иттӕг раст. Ахицӕни ӕртыккаг хӕслӕвӕрд дӕр кӕронмӕ. Ӕмӕ та уын ӕй зӕгъын, Ларисӕ тынг лӕмбынӕг хъуыста Аслан дӕумӕ афтӕ нӕ зыны, фӕлӕ йӕм ӕз аивӕй мӕ цӕст фӕдарын ӕмӕ тынг-тынг фӕхъусы ӕмӕ фӕкӕсы. Ларисӕ, цы уыдзысты дӕ хатдзӕгтӕ дӕ хорзӕхӕй? Ацы хӕслӕвӕрд кӕд ног у, уӕддӕр ӕнцон у. Зын нӕ уыди нӕ архайджытӕн дӕр. Мазитӕ ацахста йӕ принцип чи у, уый фӕрӕвдзи. Аслан цӕмӕдӕр гӕсгӕ иу ӕндӕр хъуыдыты аныгъуылд. Уымӕ гӕсгӕ Зитӕйӕн ацы хӕслӕвӕрды тыххӕй дыууӕ баллы, а Асланӕн иу. Асланӕн иу. Федтай Аслан? Абацгӕнӕн ирон театр дзӕгъӕл нӕ хонынц ирон ӕвзаджы. Нӕ зонын, ды дӕр дзы уыдтӕ, цӕмӕй фӕлагътай сывӕллӕттӕ ма. Ӕгӕр бирӕ ахуыр кодта алы рӕтты. Ӕвӕццӕгӕн, мӕ ирон ӕвзагӕй дарддӕр Йӕ арӕхстдзинад гыццыл. На, не ппӕт дӕр уӕддӕр зонӕм, Аслан ирон ӕвзагыл куыд дзуры, уый. Ӕмӕ ууыл мӕнмӕ гӕсгӕ дызӕрдыг ничи кӕны. Аслан дӕр ӕмӕ Зитӕ дӕр дарддӕр иронау куыд дзурдзысты, уый мах фендзыстӕм иу дыууӕ-ӕртӕ минуты фӕстӕ, уымӕн ӕмӕ райдыдта рекламӕйы рӕстӕг ӕмӕ та ӕртӕккӕ уыцы чысыл рӕстӕджы фӕстӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм ацы студимӕ. Куыд загътон, афтӕ дыууӕ-ӕртӕ минуты тагъд фӕвӕййынц ӕмӕ мах фӕстӕмӕ стыр зӕрдиагӕй здӕхӕм нӕ студимӕ, нӕ абоны зӕрдӕрухс архайджытӕм. Ласойты Зитӕ ӕмӕ Гӕлӕуты Аслӕнбег. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы? Цыппӕрӕм хӕслӕвӕрды кой кӕнын ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы ран сымах хъуамӕ ӕртӕккӕ спайда кӕнат уӕ дӕсныйадӕй. Цӕмӕ зӕгъын? Мах бацӕттӕ кодтам цыбыр хъӕлдзӕг радзырдтӕ. Сымах сӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ фехъуыстат ирон цардӕй, алы хуызы, анекдотты хуызы ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ мах бацӕттӕ кодтам уыцы цыбыр хъӕлдзӕг радзырдтӕ, фӕлӕ дзы иугай хъуыдӕттӕ фӕуагътам. Йӕ мидис цӕй мидӕг и, цӕмӕй хъӕлдзӕг радзырд уа, зӕгъгӕ, йӕ худӕгдӕр хай цы у, йӕ уый дзы фӕуагътам. Ӕртӕккӕ сӕ фендзыстут фыстӕй, ӕмӕ йӕ хъуамӕ сымах ӕрхъуыды кӕнат, цы хъуыдиад дзы фӕуагътам, цы хъуыды дзы фӕуагътам, гъе уый. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Уӕхи уын фӕрсын. Зитӕ та худыгӕнӕджы каст бакодта Асланмӕ. Емӕ Аслан, Дӕуӕй та райдайдзыстӕм. Табуафси. Хорз. Бинонтӕ кӕй стут, уый дӕр нӕ нӕ ферох. Иуӕй-иу дӕнцӕджытӕ дзы сты ахӕм цардӕй ист ӕмӕ уын ӕй, мӕнӕ Аслан, дӕ дӕнцӕг уал дын ӕвдисӕм, дӕ хорзӕхӕй. Ус йӕ лӕгмӕ дзуры, нӕ чындзӕхсӕвы боныл райсом 20 азы сыххӕст уыдзӕн. Нӕ дзыгъуыр карчы аргӕвдиккам уый фӕдыл. Лӕг дын ӕм куы фӕрӕвдз уаид, омӕ дзы карк та Саххос. Саххосджын у кӕс-ма. Зита, ацы ран дӕ бынат ӕндӕр исчи гӕнӕн ис мӕсмӕсты уыдаид, цӕмӕй базыдта, зӕгъгӕ. Хорз. Дарддӕр цӕуӕм. Зитӕйы дӕнцӕг. Ус загъд кӕны йӕ лӕгмӕ. Иу хатт ма дын зӕгъын, кӕнӕ ӕз, кӕнӕ бӕгӕны. Лӕг ын дзуапп дӕтты. Уӕдӕ дӕ хорз хорз у ӕмӕ ма мын ӕххӕст Кӕнӕ ӕз, кӕнӕ бӕгӕны. Рауадз. Йӕ хъуыды Рауадз бӕгӕны. Йӕ хъуыды йын раст бацахстай, уӕдӕ дӕ хорз хорз у ӕмӕ ма мын ӕххӕст бӕгӕны рахӕсс, зӕгъгӕ йын загъта йӕ цардӕмбал. Театралон хъуыддӕгтӕм бахӕццӕ стӕм, Аслан. О, хорзӕхӕй Асланы дӕнцӕг. Драматург йӕ драмӕйы премьерӕйы фӕстӕ ӕппӕлы. Куыддӕр ӕмбӕрзӕн ӕхгӕдтой, афтӕ залы тыхджын къухӕмдзӕгъд анӕрыд. Ӕмӕ цӕй тыххӕй ӕмдзӕгъд кодтой, уый нӕ зоныс? Цӕй тыххӕй? Спектакль. Зӕгъӕм, ахӕм ницӕййаг драматург. Куыд? Зӕгъоне? Базыдтай йӕ, зоныс ӕй? Зӕгъон. Ама зӕгъ-ма. Мӕ хъуыды. Спектакль фӕци. Кӕс-ма, спектакль, дам, кӕй фӕци, уый тыххӕй ӕмдзӕгъд кодтой, зӕгъгӕ. Хорз, цӕуӕм дарддӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы хъуыддаг дӕр театры тынг арӕх ӕмбӕлы актерты аххосӕй нӕ, адӕмы аххосӕй. Премьерӕйы рӕстӕг иу лӕджы дыууӕ сылгоймаджы сӕ дзӕнгӕдайы хъусын нӕ уагътой. Нал бафӕрӕзта ӕмӕ сӕм разылд. Бахатыр кӕнут, фӕлӕ иунӕг ныхас дӕр мӕ бон фехъусын нӕу. Сылгоймӕгтӕй йын иу уӕд афтӕ зӕгъы: ӕдзӕсгом чидӕр ӕмӕ нын Нӕ ныхӕстӕм цы хъусыс? Кӕс-ма ӕмӕ дам мын нӕ ныхӕстӕм цы хъусыс, зӕгъгӕ. Хорз, раст. Асланы дӕнцӕг. Хӕрӕндоны. Ау, афтӕ ӕнхъӕлыс ӕмӕ ацы хъылма хӕрдзынӕн? Хицаумӕ ма мын фӕдзур. Ӕмӕ йын ӕй чи рахаста, уый? Ӕмӕ цы пайда у хицаумӕ дзурын? Уый дӕр Уый дӕр дзы бахордта. Иннӕрдӕм. Ау. Уый дӕр. Хъылма у. Уый дӕр дам ӕй нӕ бахӕрдзӕн, зӕгъгӕ, ома. Уый дӕр дам Дарддӕр цӕуӕм. Зита, мӕнӕ дӕ дӕнцӕг. Дыууӕ хӕлары ныхас. Чындзӕхсӕвтӕм цӕуыннӕ цӕуыс, ӕрмӕстдӕр дӕ зианты фенын. Уымӕн ӕмӕ мӕ зианты ничи фӕфӕрсы, цӕй, цыдӕр, зӕгъгӕ. Аслан, нӕ ӕрхъуыды кодтай? Куыд йыл кӕн? А, куыд, Аслан? Хъуыддаг нӕма кӕныс? О, фӕлӕ Зӕгъдзынӕн ын ӕй мӕхӕдӕг. Уымӕн ӕмӕ, дам, мӕ зианты ничи фӕфӕрсы, цӕй ды та кӕд, зӕгъгӕ. Дарддӕр цӕуӕм ӕмӕ Асланы дӕнцӕг. Иу расыг лӕг ӕхсӕвы хӕдзармӕ бахӕццӕ, цырагъ не ссыгъта, афтӕмӕй талынг уатмӕ бахызт ӕмӕ ныхъхъӕр кодта: «Не фсин, райдай ма хыл кӕнын, науӕд раст цыма искӕй Цы загътаид уыцы цыргъзонд лӕг? Расыг уыди, уый, уый ахсджиаг хъуыддаг у. Талынг ран. Зитӕ не рхъуыды кӕнис? Искӕй уатмӕ бахызт. О, йӕ хъуыды ахӕм у, фӕлӕ, дам, раст цыма, дам, науӕд искӕй хӕдзары дӕн. Хыл кӕнын, дам, райдай. Хорз. Ӕмӕ Зитӕ йӕ дӕнцӕг Равдисут мӕнӕ. Иу лӕг кӕсӕгтӕ ӕрцахста, ӕрхаста сӕ ӕмӕ йӕ бинойнагмӕ дзуры: Не фсин, мӕнӕ ацы кӕсӕгтӕ ахс ӕмӕ сӕ афыц. Йӕ чъынды ус дын ын дзуапп куы авӕрид. Ӕмӕ цӕрӕнбонты доны куы вӕййынц, уӕд ма сыл Дзӕгъӕл дон цы калы? О, ма сыл ста дзӕгъӕл ӕмӕ дон цы хардз кӕнын, зӕгъгӕ. Иттӕг раст. Хорз, ахицӕн и нӕ хъӕлдзӕг хӕслӕвӕрд. Ларисӕ, Цы зӕгъдзынӕ, цы хатдзӕгтӕ скӕндзынӕ? Зӕгъдзынӕн, тынг хъӕлдзӕг хӕслӕвӕрд у ӕмӕ вӕййы алы хатт дӕр, фӕлӕ йӕ хъӕлдзӕгдзинад цас у, уыйас йӕ зындзинад дӕр. Уымӕн ӕмӕ цӕмӕй анекдотӕй анекдот рауайа худӕг хъӕлдзӕг ныхасӕй, ӕмбисондӕй адӕймаг худгӕ бакӕна, уый тыххӕй йын ӕцӕгӕйдӕр акъахын фӕхъӕуы йӕ дзырд кӕнӕ дзырдбаст. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ, кӕд ма Аслан иу-дыууӕ хатты йӕ комкоммӕ нӕ къахта, уӕддӕр-иу фӕрӕвдзи йӕ хъуыды ацахсынмӕ. Ӕмӕ мӕн афтӕ фӕнды, ӕмӕ фӕйнӕ дыууӕ баллы. Фӕйнӕ дыууӕ Уымӕн ӕмӕ уӕддӕр та ӕнкъаргӕ хорз кӕй бакодтой Алы анекдотӕн дӕр йӕ хъуыды уый ахсджиаг у. Ларисӕ, ӕз дӕр дӕ ныхасыл дыууӕ нал зӕгъын уӕдӕ. Ӕмӕ ӕрхӕццӕ стӕм нӕ фӕндзӕм, нӕ кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрдмӕ, ӕмӕ йӕ ацы ран мах, сымах ӕртӕккӕ фӕлтӕрдзыстӕм тӕлмац кӕнынӕй. Ӕрмӕст ацы хатт иронӕй дыгуронмӕ нӕ, дыгуронӕй иронмӕ нӕ, фӕлӕ уырыссагӕй иронмӕ. Ӕмӕ нӕ афтӕ бафӕндыд, иугӕр зӕгъын Ирыстон хӕхбӕстӕ сты, Ирыстоны кӕмтты адӕмы сӕхимӕ лвасынц, уӕд мах дӕр бафӕндыди ацы ерыс хӕхтимӕ бабӕттын. Ӕмӕ дзы спайда кодтам цавӕрдӕр цымыдисаг. зонинӕгтӕй, адӕмӕн дӕр ӕхсызгон чи вӕййы, ахӕм хъуыддӕгтӕй, фӕлӕ дзы уыдзӕн нымӕцонтӕ. Уыцы нымӕцонтӕ хъуамӕ зӕгъат иронау. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуыдыйады мидӕг куыддӕриддӕр уой, афтӕ. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Рохтӕ дӕ къухы сты. Зитӕ, ацы хатт дӕуӕй райдаиккам? Райдайӕм. Емӕ хорз уӕдӕ. Равдисут ма нын Зитӕйы дӕнцӕг. Мӕнӕ бакӕсай, йӕ хъуыды йын бамбӕрстай ӕмӕ йӕ дӕхи ныхӕстӕй загътай. Дзырдӕй-дзырдмӕ тӕлмац кӕнын ӕй нӕ хъӕуы, фӕлӕ сымах мӕнмӕ гӕсгӕ куыд актертӕ, афтӕмӕй уый хорз зонут. Уымӕн ӕмӕ уырыссаг ӕвзаджы арӕзт ирон ӕвзагмӕ уыйас бар ницы дары ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ хъуыды. Зитӕ, цӕттӕ дӕ? Цы нӕ зонай, уый дын нӕхӕдӕг дӕр зӕгъдзыстӕм, ма дзы фӕтыхс. Зӕххыл хӕхтӕ хӕхтӕн сӕ бон нӕу 15 мины метрӕй уӕлдӕр уӕвын. Ага, раст. Кӕннод сӕхи уӕзы бын ныппырх уыдзысты. Кӕнӕ сӕхи уӕзӕй ӕркӕлдзысты. Ӕркӕлдзысты. Ӕппӕт Бӕрзонд. Бӕрзонддӕр хох та у. Кӕм? Йӕ сӕрты куыд агӕпп кодта барӕй, афтӕ йӕм кӕсын нӕ фендзыстӕм. Хуримӕ баст. Хуры системӕ, уый афтӕ. Хуры системӕ. Хуры системӕ у хуыссын гонд вулкан Кӕнӕ чи ахуыссыд, вӕццӕгӕн растдӕр уыдзӕн, чи ахуыссыд, ахӕм вулкан? Чи ахуыссыд, ахӕм вулкан Олимп Монс. О, афтӕ хуыйны, Олимп Монс. Ӕмӕ цы ран Марсыл. О. Йӕ Йӕ ас у. Йӕ бӕрзонд Йӕ бӕрзонд у дыууын ӕхсӕз ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппар Кӕсы? дӕсӕм хайы. Дӕсӕм хайы. Уый километртӕй баргӕ. Науӕд иууылдӕр нымӕцонтӕ куы фенцот, ӕхцатӕм ивын райдайынц. Миллиардтӕ ӕмӕ дзы милуантӕ куы разыны, уӕд. Хорз. Аслан, цымӕ цы кӕндзынӕ мӕнӕ ацы дӕнцӕгӕн та? О хорзӕхӕй. Райдайӕм тӕлмацгӕнӕн. Дӕ хорзӕхӕй. Ӕппӕт дунейы Беларусь у ӕппӕты стыр паддзахад, хӕхтӕ кӕм нӕй. Раст. Ӕппӕты бӕрзонд Ӕппӕты бӕрзонд стъӕлф раст ныхас ран вӕццӕгӕн. Ӕппӕты бӕрзонд ран уыцы паддзахад у гӕмӕх Дзержинская хара. Кӕс-ма, кӕнӕ та обау. Обау дӕр уыд. Йӕ бӕрзӕнд у ӕгӕр-мӕгуыр 346 метры. Ага, раст. Уӕ зӕрдыл ныр балӕууын кӕндзыстӕм, хохӕй нымад цӕуы Кӕнӕ хохыл. Хохыл нымад цӕуы 500 метрӕй бӕрзонддӕр цы 500 метрӕй бӕрзонддӕр. Обау, зӕгъгӕ та зӕгъӕн и ам дӕр. О. Цы обау уый? О, иттӕг раст. Цӕуӕм дарддӕр. Ага, ӕмӕ ацыдыстӕм ноджы дарддӕр бӕстӕтыл зилынмӕ, ома. Мӕнӕ Зитӕ дӕ дӕнцӕг дӕ хорзӕхӕй. Ӕппӕт дунейы ис 14 хохы. Кӕнӕ къӕдзӕхы. Кӕнӕ къӕдзӕхы. Мын Аслан обауы кой куы кодта, уӕд ӕй загъта. Сӕ дӕргъ. Дӕргъ? Сӕ. Кӕй бӕрзӕнд? О, бӕрзӕнд. А, кӕй кӕй бӕрзӕнд. Кӕй бӕрзӕндтӕ сты 8000 метры. Ага, фылдӕр, фылдӕр. 8000 метрӕй фылдӕр. О, кӕнӕ ма зӕгъӕн ис, сӕ бӕрзӕнд 8000 гай метртӕй фылдӕр кӕмӕн у, ахӕмтӕ, нӕ? О. О, дарддӕр. Цымӕ, кстати, куыд зӕгъдзӕн? О, федтай? Хӕдӕгай. Хӕдӕгай, уӕдӕ? Хӕдӕгай ӕппӕт дунейы ис ӕрмӕст 40 адӕймаджы. Йӕ царды мидӕг чи базыдта схизын, уыцы... Кӕнӕ кӕмӕн бантыст? Кӕмӕн бантыст, уыцы бӕрзӕндтӕм. О, кӕнӕ цъуппытӕм. Раст. Ага, мӕнӕ Асланы дӕнцӕг дӕр мин нымӕцонтӕй байдзаг кодтам, мӕн цымӕ цы кӕндзӕн. О, хорзӕхӕй, мӕнӕ Джамалугмӕйы хохмӕ 7000-ӕй фылдӕр хатт Цы бакодтой? Схызтысты. О. Фӕцыбырӕй кӕнӕм. Ага. Ӕдӕппӕт Фӕлӕ 7000-ӕй фылдӕр нӕу, Аслан. 7000-мӕ ввахс у почти. А, 7000-мӕ ввахс у. О, дарддӕр. Йӕ цъуппыл йӕ цъуппмӕ бахӕццӕ сты 40 000 адӕймагӕй фылдӕр. Цал минӕй? 4000-ӕй. 4000-ӕй? Цӕстӕй хорз нал дӕн Ирабахат. 4000 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕппӕты кӕстӕрӕн, кӕцытӕй уыди 13 азы, ӕппӕты хистӕрӕн та 24 азы. Цыппар, кӕс-ма зӕронд нымадмӕ гӕсгӕ 24 азы. Кӕнӕ та куыд? Кӕнӕ та цал азы ӕппӕт хистӕр? Стай. Стай, раст. Цӕуӕм дарддӕр. Ӕмӕ Зитӕй дӕнцӕг, мӕнӕй уый дӕр та хӕхтимӕ баст, мӕнӕ. Дӕ тӕккӕ бӕрзонддӕр хохы куы баиу кӕнай, уӕд йӕ бӕрзӕнд схӕццӕн уыдзӕн 83. Цытӕ? Ӕнӕхъӕн. О. 78. Кӕцытӕ сты? О-о-о-о. Сӕдӕйӕм, о, сӕдӕйӕм хай километрмӕ. Сӕдӕйӕм хай километры. О, дарддӕр? Фӕлӕ зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ сӕдӕйӕм километрӕй О, уӕлӕмӕ. Уӕлӕмӕ фӕндаг цӕуы космосмӕ. О, райдыдта официалон ӕгъдауӕй нымад цӕуы космосыл. Бирӕ нал хъӕуы уӕллӕй уыцы дӕс ӕппӕты бӕрзонддӕр хохы, цӕмӕй космосмӕ сӕ цъуппытӕ сдарой, зӕгъгӕ. Аслан, Зитӕ дӕ бахъӕлдзӕг кодта, фӕлӕ дӕхион дӕхи дӕнцӕгӕн та цы кӕндзынӕ? Мӕнӕ Ӕппӕты зӕронд хох зӕххы къорийыл у Карандаш Челябинскы область. О. Бӕрзонд нӕу. Аслан, ӕз ма зӕронддӕр зӕгъин ацы ран, ӕвӕццӕгӕн, рагондӕр. Рагондӕр? О. Нӕ фӕрӕдыдтӕн, ницы зӕгъын. Бӕрзонд нӕу ӕдӕппӕты 610 метр. О. Фӕлӕ йӕ кар зӕххы къориимӕ абарӕн и 4 миллиарды Кӕс-ма, азы. Загътон, миллиардтӕм ничи схӕццӕ вӕййы, ӕрмӕстдӕр милуантыл бауромынц. Асланӕй уайтагъд базыдта. Ныр ӕм лӕмбынӕгдӕр бакастӕн. Кӕннод та Кӕннод, кӕннод фӕтарсти миййаг фӕстейы куы аззайа. Хорз, цӕуӕм дарддӕр ӕмӕ мӕнӕ Зитӕйы дӕнцӕг. Мӕнӕ йӕ. Ӕз ӕй зонын, иу дзырд дзы ӕвӕццӕгӕн нӕ зондзынӕ, Зитӕ, ӕмӕ дын уый мӕхӕдӕг зӕгъдзынӕн. Ларисӕйы хиниз хъусӕг скӕндзӕн афтӕмӕй. Ӕппӕты стырдӕр вулкан О. зӕххыл у Гавайский. Ски? Ой. Гавайаг Мануалоа. О. Йӕ Барсуат. Йӕ Барсуат, о. Уымӕй дын Барсуат? О. Ӕххӕст кӕны Кӕнӕ у. Фенцондӕр кӕд ӕхӕс. О, кӕнӕ у. 75 000 кубон километртӕ. Кубокилометртӕ дӕр Кубокилометртӕ. Уый зӕгъӕг у, ӕмӕ дзы Ӕнӕхъӕнӕй бацӕудзӕн Каспиаг. Цавӕр? Денджыз, Каспиаг. Хъаспи. Хъаспийы денджыз, о, иттӕг раст. Мӕнӕ замманай дзырдтӕ ӕмӕ замманай нӕмттӕ ма ӕрхаудзӕн ныртӕккӕ Асламмӕ. Ӕмӕ дын сӕ ӕвдисӕм, Аслан, дӕ хорзӕхӕй мӕн сты. Ӕппӕты бӕрзонддӕр хӕхтӕ, кӕцытыл никуыма уыд адӕмы къахдзӕф, альпинистты къахдзӕф, нымад цӕуы Гангхар Пуэнсум. Раст. 750 метры. 700? Цас? 7570 метры. Раст. Бутаны ӕмӕ Кайлас 6060 60 000 6666 метры Тибеты. О, иттӕг раст. Диссаджы нымӕцтӕ уыцы дыккаг къӕдзӕхӕн цӕгӕйдӕр. Ӕрмӕстдӕр ӕхсӕзтӕ. Хорз, ахицӕн и нӕ кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрд. Нӕ фембӕлд дӕр ахицӕн кӕронмӕ, фӕлӕ уӕддӕр мах ӕртӕккӕ хъуамӕ байхъусӕм Моргуаты Ларисӕмӕ, ирон ӕвзаг. Тӕрхонмӕ, О, ирон ӕвзаг махӕй хуыздӕр чи зоны, уымӕ, ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй хъусӕм Ларисӕ дӕумӕ. Йӕ ацы хӕслӕвӕрд ӕппӕтӕн не нтысы. Фӕлӕ Асланӕй рауадаид иттӕг хорз тӕлмацгӕнӕг. Ӕз ӕй зӕгъдзынӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ хъуыды дӕр ацахсы, ӕнцонтӕй йӕ равӕры ирон ныхас куыд арӕзт у, уымӕ гӕсгӕ. Зитӕ та, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл тыхсти, цӕмӕй рӕдийгӕ ма фӕкӕна, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕз куыд фӕзӕгъын, рӕстдзинад хъуамӕ уӕддӕр сӕйрагдӕр уа, ӕмӕ цы уый зӕгъын хъӕуы? Хорзӕй хорз, ӕвзӕрӕй ӕвзӕр, растӕй раст, зылынӕй та зылын. Мам ӕвзӕрӕй мӕ зылынӕй уыйас ницы уыди. Мӕ зӕрдӕ барухс и Асланы тӕлмацӕй, уымӕ гӕсгӕ дыууӕ балы къуыхцытӕ кодта Зитӕ, ӕмӕ уый тыххӕй Зитӕйӕн иу. Афтӕмӕй? Афтӕмӕй Афтӕмӕй куыддӕр афтӕ рауади, ӕмӕ фӕйнӕ фараст баллы. Ома ӕмдыхӕй, ома хӕрӕгсастӕй. Афтӕ рауади. Ӕз, ӕз мӕхи тынг хъахъхъӕдтон, зӕгъын мӕ мыййаг искӕй зӕрдӕйӕн, искӕй зӕгъын, искӕмӕн ныфсытӕ вӕрын куы бахъӕуа, цӕй зӕгъын, хӕдзарӕй иу куы рамбулы, уӕддӕр ницы кӕны, зӕгъгӕ. Фӕлӕ абон дыууӕ дӕр Ацы хатт хӕдзарӕй дыууӕ дӕр. О, ацы хатт дыууӕ дӕр уӕлахиздзаутӕ сты мӕ Нӕ зӕрдӕ уӕ барухс ис, стыр бузныг уын, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй, цы хатдзӕгтӕ равдыстат, уымӕй та уӕлдайдӕр. Фӕлӕ ма мӕнмӕ гӕсгӕ сымахмӕ дӕр цыдӕр зӕгъинӕгтӕ уыдзӕн мӕ хорзӕхӕй. Уыцы минут дыууӕ. Сымахӕн дӕр стыр бузныг, кӕй нӕ фӕхуыдтат уӕ равдыстмӕ. Тынг ӕхсызгонӕй уӕм ӕрбакъахдзӕф кодтам, тынг зӕрдиагӕй уӕ фарстатӕн дзуапп радтам, дзӕбӕх фарстатӕн бацӕттӕ кодтам нӕхимӕ дӕр бирӕ дзы хатдзӕгтӕ рахастам нӕхицӕн. Ӕмӕ кӕд ма кӕд ма уӕ нӕ сӕр бахъӕуа искуы табуафси. Ӕртӕккӕ уын уый дӕр зӕгъдзынӕн. Бузныг, Зитӕ, хъусӕм дӕм. Стыр бузныг уын зӕгъын ӕз дӕр ацы равдыст чи рхъуыды кодта, чи йыл архайы, ирон ӕвзаг гыццыл къуылымпы ӕвзары ӕмӕ уӕддӕр фӕнда нӕ ма нӕ фӕнда, уӕддӕр ӕркӕсӕм ӕмӕ цыдӕртӕ ӕрхъуыды кӕнӕм, куыддӕр цыдӕртӕ ног, ног цыдӕртӕ фенӕм, бамбарӕм. Уын стыр бузныг. Бузныг уын. Бузныг уын. Ӕмӕ иугӕр Аслан афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ кӕд дам ма уӕ нӕ сӕр бахъӕуа, зӕгъгӕ, уӕд уын ӕй зӕгъын. Абон сымахӕн уӕ хъазт, уӕ фембӕлд ахицӕн хӕрӕгсастӕй, уый та уый амоны, ӕмӕ ма мах сымахимӕ фембӕлдзыстӕм. Ӕрмӕст кӕрӕдзи ныхмӕ нӕ лӕудзыстут, фӕлӕ лӕудзыстут кӕрӕдзи фарсмӕ. Уӕ ныхмӕ та ӕрлӕудзысты, афтӕ ма йӕ хъазт хӕрӕгсастӕй чи ахицӕн кодта, ахӕм къай ма рлӕудзӕн. уӕ ныхмӕ. Гъемӕ йом хъару мохӕдӕг, уым хъуамӕ мах ӕнӕмӕнг равзарӕм уӕлахиздзау. Чи уыдзӕн, уый дӕр уын хъусын кӕндзыстӕм, тӕрсгӕ сӕ ма кӕнут, иууылдӕр сты нӕхи адӕм ӕмӕ кӕрӕдзимӕ мӕ гӕсгӕ бамбардзыстӕм. Бузныг уын. Ларисӕ, бузныг дӕуӕн дӕр, гайтма нӕ абӕрӕг кодтай ӕмӕ дӕ ӕнӕзӕрдӕхудт тӕрхоны тыххӕй та уӕлдайдӕр. Сымахӕн дӕр уый ппӕтӕн дӕр бузныг. Бирӕ бантысӕнт уӕ къухы. Бузныг. Куыд федтат, афтӕмӕй курдиатджын адӕймаг алцӕмӕй дӕр ӕххӕст вӕййы. Сценикон дӕсныйадмӕ куыд ӕмхиц сты, афтӕ ма нӕ абон архайджытӕ дӕсны разындысты мадӕлон ӕвзагмӕ дӕр. Цы рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ нын балӕвар кодтой, уыдон та сӕ аргъ сты. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ сӕ сымах дӕр ноджы тынгдӕр бауарзтат. Сфӕлдыстадон адӕймагӕн уый сӕйрагдӕр у. Йӕ куыст ын исчи йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг куы иса, уӕд уый нымайы йе стырдӕр хорзӕхыл. Мах та цӕуӕм дарддӕр ӕмӕ та уӕм къорд рӕстӕджы фӕстӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Чи нӕм ӕрбацӕудзӕн, уый та рӕстӕг амондзӕн. Кӕд уӕ искӕй фӕнда ацы студимӕ, уӕд нын нӕ телефоны номыр уӕхимӕ афыссут ӕмӕ нын уӕ курдиаты тыххӕй фехъусын кӕнут. Хонӕг уӕм уыдзӕн. Ныр уал хӕрзизӕр ут ӕмӕ ӕнӕмаст цардӕй бафсӕдут. Ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.